Aha pe na porlu do hepeng, ito. On ma naeng mandapothon Natal. Porlu do angka pasipatu ni angka parumaenmon, maenmon. Na muda do hudokkon tolak i. Jadi do taturun do baju Natalmu. Songon on ma hape, ito. Ndang holan na kecewa baen ho, ito. Dohot do angka parumaenmi, angka maenmi, kecewa do baen ho. Tibu hape no. Sorry, ito. Songon na leleng au do bah, alana jolo nangkin songon na repot i jabu. I Sabadi do tahe, ito. Ia ndang di do hita naeng karejo ni suru ni ito sinantoari i. Ndang adong be, ito. Boasa songon i, ito? Apala adong donganku ro nantoari sada tu jabu. Porlu hian na hepeng di nasida. Jadi gabe husuru diula halak i. Alai kan ito sandiri do ro tu jabu do mandokkon, ito, boi do ito karejo jo, inna ito. Olo, boi ito, olo, ningku. Ito, olo manang ndang. Olo ningku do ito, makana ning hubuat sude na perlatanku, nga isok hubuat dohot tugongku. Boha do hamu, ito? Ba toe ma ito, nga sanga laho halak i. Baru hepengna pe nga dijalo tu au. Sipaha baenonku. O, ito. Tumagon tu halak baenonmu. Au idokkon ito na songon i tu au. So langsung hujalo hepengna. Sugari dua ari tolu ari nai pe jolo sidung i huula. Ndang pola masalah, ito. Hape songon on nene, tu halak, songon nunga dijama dope. Ito jalo hepengna. Ito olo ito. Boha do hamu, ito? Ndang boi tu, ndang tio, ndang boi hape tio hatamu, ndang komitmen hamu. Ndang na so komitmen, ito. Ai ro au nantoari sada tu jabumuna, husungkun do. Ito, boi do ulaonmuna jo hamu mangkarejoi sabanta na i sana. Olo, holan ninna hamu do, alai ndang didokkon hamu, di minggu on au masuk do ito, ndang ninna hamu. Hape idokkon laemu, aning ulaonna i, ning mananom eme, aning hatop. Jadi ro ma halak i tu jabu, pas lae, ba tu laemu do ijalo, ndang tu au. Olo kan boi do dohononmu ito, nga mangkatai tu tan nimmu. Hamu pe sala do hamu, aturan dohononmu, alai muli marsogot ingkon masuk do hamu da. Asa hatop inna ito hian nian. Memang tutu ndang hudokkon. I ma, alai songon on ma ito, tolong ma jo ito. Dohot ma tusi ito, asa hatop sidung. Sakeluarga halak i disi ito. Tolu dolidolina, sada anak boruna. Jadi nga ning sae nama i. Apala porlu hian na tu parsikolana hepengna. Ito. Iboto ito do. Aha pe na porlu do hepeng ito. Makana huloan dokkon hamu songon i. On ma naeng mandapothon Natal. Porlu do angka pasipatu ni angka parumaenmon, maenmon. Hatop las rohangku. Na muda do hudokkon tolak i. Jadi do taturun do baju Natalmu. Jadi do tatur sipatumuna. Denggan ma hamu, semangat ma hamu marliturgi. Alana karejo do marsogot di Sabadi namboru manganingku. Songon on ma hape ito. Ndang holan na kecewa baen ho ito. Dohot do angka parumaenmi, angka maenmi, kecewa do baen ho. Jadi boha baenonku ito, ba tu laem do ijalo. Jadi boha ma baenonku i. Nga ilean hepengna. Olo kan ito. Hamu do ro tu jabu, songon aha na mangido apa karejoan i, hamu do manangar tu au. Las rohangku. Ba intina songon on ma i, na so rezekimuna ma ito, jadi boha baenonku, rezeki ni halak an ma jo i. Ba gabe au do isalahon hamuna. Ito. Molo tu au lehon ho karejo ito, sarupa secara tidak langsung na manuhur baju ni Natal ni angka parumaenmi do ho, secara tidak langsung. Huboto ma i. O gabe baju ni halak an do. Keperluan parsikolaan ni halak an do na so pemilim. Kan nga hudokkon nangkin ito. Rezeki ni halak i ma i, ndang rezekim. Jadi boha baenonku. Toe ma ito molo songon i. Be do da. Kecewa hian au ito. Ba jadi boha baenonku. Au pe lang pakonku bajungku. Dohot tugongku nga huboan dison. Toe mulak ma ito. Sogot do nangkin i nga dungo idam. Hol mangalomphon. Toe ma ito molo songon i. Anggo boto be ba ito. Ho ma, ba urusanmuna be. Molo ning marbaju na Natal do, marbaju na baru ianakkonmuna, ba usahon hamu. Posisi i jo iba ito, tongkon jo tu au jo. Ndang huhut songon i. Aha ma annon baenonku. Tu angka gellengkon ndang hudokkon do naga. Tumagon do halak i lean mangan hape. Unang apala pamalina sandiri. Hansit nai na pogos on. Hansit nai hape na pogos on.